told you that I never would. Told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. Get drunk, wake up, I'm wasted still. Realize the time that I wasted. I feel like you can't feel the way I feel. Be fucked up if you can't be right. You can't be right, yeah. I do the same thing. I told you that I never would. Told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I do the same thing. I told you that I never would. Told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. When I'm away from you, I miss your touch. You're the reason I believe in love. For me to trust, I'm afraid that I'ma fuck it up. That I can leave you stranded, 'cause you ain't never let me empty-handed. And you know that I can't live without you. So baby stay. I'd be fucked up if you can't be right, yeah. I do the same thing. I told you that I never would. Told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I do the same thing. I told you that I never would. Told you I changed, even when I knew I never could. Know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I need you to stay. 時間のは5分を切ります。さあ残り時間5分。さあそのゴールと同時にさあイエロー選手がいいですね。さあレッドがイエローハンド。さあカード。ブレーキしてきます。おこれいけるね。乗れんじゃない？いっちゃいっちゃ。お勝て。おお最後に最後にだったよ。さあそれでは皆さん、第17回ポーズサーフィンクラシック、今大会のファイナルの選手を紹介します。皆さん盛大な拍手で応援してあげてください。お願いします。まずはゼッケンレッドエイシン君、そしてゼッケンホワイトカイリ君、そしてゼッケンイエローシウミ君、ゼッケンブルーはつばき君、そしてゼッケングリーンがゆずき君、さあそしてゼッケンブラック小松君、頑張れー。Jail cell, a penitentiary. My time's been there.
おお、来てるよ、来てる。かかるよ。さあ皆さん、これよりファイナリストの成績発表をしたいと思います。プレゼンテーターは、バルース所属、プロライダーの山本ライムプロに行っていただきます。よろしくお願いします。さあまずはですね、第17回コーズサーフィンクラシックキッズ A クラス第6位ブルーつばきくん。何のルート変わるんですか？俺と変わるんですか？さあ続きまして第5位ブラックコマくん。さあ続きまして第4位ね、第4位ホワイトカイリくん。さあ第4位のカイリくんにはウェットオーダー券、ウェットオーダー RLM のウェットスーツ半額券が授与されます。そして第3位レッドエイシンくん。さあエイシン君にはスネアニメーションのサーフボード、3万円オフチケット、いいですね。さあそれではハンドアップいきましょう。さあ第17回コーズサーフィンクラシックキッズ A クラス優勝はイエローシーミ君。さあまずは、シーミ君から優勝シーミ君はイエーイ。さあこれは、ソルトピンクウェットスーツのオーダー券が贈られます。そして準優勝のゆずき君、はい、ゆずき君にはサーフボード、これは七海のただ今日ね船が出なくて来れなかったんですけど、ただ七海仕様の、オーダー、サーフボードまだまだ全然使えます。サーフボードが贈呈されます。さあそしてじゃあグリーンの、ゆずき君は元に戻ってもらって、さあその大津島村長杯が贈呈されます。清水さんお願いします。おめでとう。ありがとうございます。よろしいですか？はい。じゃあありがとうございました。で一回優勝者の表彰の方は、終わりますので、一回ここから退席してください。さあ続きまして特別賞の発表です。ベストライディング賞本大会の本大会のベストライディング賞、この予選ラウンドから一番いい、スコアを出したセミファイナルヒート1で 9.00 を出した
エイシン君、ですエイシン君、どうぞ。これ何ですか、もらったのは。どうでした、9.00のライディングは。まあよかった。決勝はどうでした、3位っていう成績になったんですけど。もうちょいダービンができるようになれば、沖縄上がりだと思います。なるほどですね。じゃあそれを今度踏まえて来年に向けて、トレーニングしてください。山本ライム君にドルフィンスルーの仕方を教えてもらってください。はい。はい、ありがとうございます。9.0を出しました。エイシン君がベストライディング賞となりました。でそれではね、これをもちまして、第17回コーズサーフィンクラシック、表彰と閉会式を締めたいと思います。今日ですね、船が欠航になって、3D メーションの鎌田社長とソルトクリークの多田社長もちょっと残念ながら来れなかったんですけど、僕もね、伊豆のバリウスチームと一緒に、漁船をクーリーがチャーターしてくれて、来れてよかったです。正直、川崎まで行ってまた戻ってこいっていう時はもう本当天下にも言って勘弁してくれって話はしたんですけど、結果来れてよかったです。また来年もねお声掛けしていただければ、皆さんと会えて、一緒にね今度はサーフィンできたらなと思ってますので、来年また会いましょう。それではお疲れ様でした。ありがとうございます。解散。If you could only read my mind, you would know that things between us
My friend's got a girlfriend and he hates that bitch. He